Juragan saya kagak ngenakin di hati abang empo semuanya. Sebelumnya ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang anteng-anteng anak keramat rame-rame dorongin peti. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, lu mau terima dengan senang Lah, hati? pengen. Masalah hormat, masalah belakangan, Bang. Mau Lah. diterima ntar dulu urusan tuan rumah gua juragannya. Ya, maksud? Ya, Ah, ah, lu bilangin juragan lu makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijian. Maksudnya? Lu maksud datang kemari apa tujuannya? Boh, Bang Maul, belum dia kasih tahu. Lah, Maksud belum. apa? Hah? Yang bener lu. Kali juragan lu di sini. Greget banget temen gua. Lah iya kali juragan lu sini mau nyari tanah. Kata Bang Maul begini, Bang. Apa? Bang, terbang tinggi si burung nuri, si burung nuri berlari-lari. Kalau bukan lantaran si cantik yang di dalam bidadari, gak bakal Bang Maul datang kemari. Oh, si cantik bidadari Lah yang di sini. iya, masalah antara nenek-nenek. Lah emang di tempat juragan lu kagak ada yang cantik? Hah? Yang cakep sih banyak, cuman hatinya cuman nemplok sama orang perbedaan. Eh, lu bilangin juragan lu anak juragan gue kusut-kusut kembang kelapa, dihiasinya permen. Maksudnya? Dia mah cantiknya seberapa, manusia doang juragan gue. Wah, emang iya. Bisa aja. Nah iya, gua. Ingetin bang, amplop Bin. Lantaran perawan gua datang. Lantaran perawan lu ke dalam sini. Iya. Hah? Iya. Kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak daun kunci ya? Eh, maksudnya? Kagak salah tuh juragan lu datang kemari tapi sayang tuh perawan lu ada yang punya. Lah, ada yang punya. Pulang mendingan pulang. Apa kita nikah sama janda sebelah? Lah iya. Eh, Set, itu jangan janda sebelah begini, janda sebelah Yang miring. Janda sebelah pengkor dong jalannya. Mau Bang Maul yang bagaimana pantun apa urusannya? saya yang pantun? Kalau saya yang pantun tambahin cepet. Kagak. Juragan lu begini mulu kayak ngalangin. Oh, lagi greget. Saya yang pantun. Kalau saya yang pantun ditambahin cepet sama rokoknya. Kata Bang Maul begini, cuk curucuk kuburan Cina, kuburan Islam biar saya yang ngajiin. Oh. Biar kata itu ponida udah lampunya. Kalau Bang Maul berkeras siapa yang mau ngalangin? Oh, jadi juragan lu bergerak. Berkeras, bukannya berkeras. Kagak, habis gua ngeliatin dia iluran mulu. Dia baru bangun. Iya iyalah. Orang mainnya di sini nyasar ke bandara-bandara. Makanya itu, Gojek masalah bandara. Berarti lu berkeras nih hari juragan Lah, lu. berkeras. Kagak mau pulang. Kagak mau pulang. Sekarang gua bilangin juga nih hari lu angkat kaki di sini. Angkat kaki. Angkat. Angkat, Bang. Bukan begitu. Tadi apa lu kata? Maksud gua merah pergi. Hah? Makanya kalau nggak sekolah ngaji, tolol. Lu kagak tahu gua di musola ngapain. Ngapain lu Gua di ngaji? musola gua berhari-hari. Ngaji. Emak gua nginiin. Iya. Kunciin gua katanya minta Oke, jajan. kunci setan. Gimana? Bergerak nih hari. Lah, Iya. bergerak. Eh, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak ya. Eh, palang pintu nggak izin masuk sebelum kudu sarapan. Oh, oh, jadi kalau mau masuk ke acara di dalam mesti ada syaratnya. Lah, ada Bang, syaratnya. kata abang beli limo jangan lupa sama kecapnya. Maksudnya? Kalau untuk yang abang punya mau udah sebutin apa persyaratannya. Kalau mau tahu syaratnya? Lah, iya. Eh, anak monyet diam di atas bangku. Buset, tak dulu. Apa? Monyet, monyet, nunjuknya jangan ke sana. Yuk minggiran geser dikit. Ini, minggir. Ya, anak monyet diam. Bacok. Gua kalau di sini habis gua dikeroyok. Gua gitu jamin. Gitu. Gua ganti jangan monyet gitu. Makanya kalau mau nunjuk, iya. Satu-satu lagi keren. Eh, setan, ini tangan. Ini tangan. Friend, sini. Eh, lu temenan berdua setan. Kagak, main palang pintu bayarnya bohongan nih. Beneran. Enak aja. Pengen jauh-jauh pakai bohongan. Diam. Eh, semua maju ini semua. Semua maju. Gantian gua belum habis. Lah, apa syaratnya? Agak syaratnya. Iya. Anak kodok diam di atas bangku. Eh bertelurnya di tanggal 1. Maksudnya? Kalau juragan lu mau dibuat mantu, bongkar nih gua punya bangku. Coba gua pengen lihat. Udah pengen lihat. Yuk, bongkar. Eh pisang tadi mana pisang? Pisang, pisang. Sama gorila coklat. Ya main gak main tumpah. Eh, setan lu. Coba gua masih ada. Masih ada. Matiin. Lu aja gua matiin. Eh, anak Yatim sekarang enak. Tiap bulan kasih. Mingguan kasih. Gimana kalau nggak bawa kita bunuh? Bang, siapa namanya? Bang Uul. Bang Uul kalau dipanggil ya sama Mbak Ponida. Lu makanya jadi orang yang ulu. Uul. Uul Daratista. Inul. Inul. Bang Uul. Woi. Setiap kampung pasti ada macan, setiap kelebihan pasti ada kekurangan ya. Sedikit saya buka mainan bagaimana jadi fans. Gue yang pantun dia yang gerung. Musrik. Hes. Yes. Ais. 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 Baru lagi nih. Cukup. Wah, Yang banyak-banyak. lah. Gue bilang dibayar. PA. Yang kemarin main sama Habib. Oh, jadi mesti bisa goyang dumang. Bukan goyang dumang. Apa? Silat. Oh, silat. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa saya beli bintang sawan awan aja hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan, terpaksa centeng-centeng Bang Maul turun satu persatu. Yang maju tak main. Siapa yang main? Ini. Wah, bukan gue. Bukan gue. Oke. Bukan apa? Bukan Jakarta, bukan gue. Bukan gue. Iya lu orang boleh aja. Iya lu orang Cina Glodok nggak punya toko ah. Cina banget sih. Lah lu yang ngasih tahu. Oh kalau jadi kalau masuk kampung ini kudu bisa silat. Kudu bisa silat. Kudu rubuhin yang namanya palang pintu. Jangan kan Taruh dulu, palang pintu, palang kereta kok bisa minta rubuhin. Hah? Palang kereta kok minta rubuhin. Palang kata lu yang rubuhin. Kalau emang mau lu begitu sampai mana bakal gua turutin. Bang kalau lu mau tahu yang dalamnya kali Semarang, lu kudu tahu yang namanya apa? Lu tahu namanya rawe, lu kudu tahu kali Itu dia gua lupa kebalik. Bang kalau lu mau tahu yang dalamnya rawe, abang kudu tahu yang namanya kali Semarang. Ini girang banget. Lu girang dong bagi gua duit apa? Dia namain kebegoan lu. Gua bego masih punya otak lu dia. Lalu bego ditato, kemarin. Makanya lu kalau kebagian otak lu jangan madol. Lah gimana gua kagak madol? Orang lagi pembagian gua diajakin dia. Lah gua diajak sama dia lu. Wah, bagaimana? Lah ini gua tunjukin. Iya. Bang, ayo bang. Jalan bang, tunjukin bang kemaluan abang, ayo. Lah jangan bego. Lah itu yang namanya bisa pukul. Jangan ngamplek-ngamplek kayak belalai gajah. Dah. Hei! Eh! Cukup. Tuh. Trio macan. Gitu tangan lu ada gelangnya? Enggak gitu sekarang jogetnya begini. Tuh. Oh, itu mah totoker bukan gua. Totoker. Tek tek. Cetok kayak kali. Iya. Ada lu modelan kayak gua? Ada. Lah maju. Lah ini aku. Biarin anak sunggokong gua ngademin. Patkai. Jangpeng. Jangpeng biksu gua. Lalu keluarga monyet. Ah, monyet. Mau ngapain? Lah jangan ngalang-ngalangin gua buat masuk, Bang Uul. Lah aku disuruh di sini buat Bang ngalang-ngalang. siapa? Bang siapa? Uul. Orang Maul. Kunyuk. Uul ke panggilan kesayangan. Apa lu? Apa lu bininya dia? Uul. Gua bisikin nama lu ya. Ya. Kalau ngasih nama yang bener. Kagak. Di sini namanya udah unik. Tadi Hansip namanya Saul. Besok kita namanya Bang Maul. Kagak, namanya simpel-simpel banget. Simpel. Lah kasih masuk juragan gua ke dalam. Ya mau masuk aja bini-bini dia. Nah, ayo Bang. Kagak gitu konsepnya. Coba masuk ke tahu. Ayo masuk ke tahu. Lah tadi diizinin masuk. Lah, gua belum dibayar. Urusan lu. Lah kalau jangan masuk-masuk aja juragan bagaimana? Oh begitu. Lah iya. Lu keras, Bang. Lah gua bekeras sama lu. Bang jalan-jalan. Bang, kapan mau kawin sama monyet? Pantun. Tadi lupa PA. Lupa sendiri. Kalau di kan otaknya lambat. Nama lu doang Umar Bakri. Umar Hadi, Umar Bakri. Lu ketawa aja. Dari tadi gua teriak-teriak kan kadang-kadang lemparin duit gocapan. Kaget gua. Ayo. Ya lama-lama udah masuk deh, Pak. Kok aku jadi tahu nih? Bentar aja begini nih. Ayo. Halo, mau langsung aja. Ah. Mau lama-lama. Biar cincai. Baju sama pakai koyo. Ah, Berantem yuk. ah. Lah, kemarin lu deket amat. Ya gua. Pantun gua mahal. Satu pantun 2 juta. Boleh, boleh. Pegangan. Pegangin. Musrik. Ini ada. Latihannya nggak begitu. Lawan gua dia. Baru kata nama lu Umar Bakri, bento lagi gua injek. Kan latihannya nggak begitu, Rin. Enggak ada cerita latihan-latihan dari bayar pakai duit beneran, mati-mati beneran. Abang mau masuk? Mau masuk nggak? Abang lawan. Lu temen lu sono. Oh iya. Orang jelek nggak boleh di sini. Ayo, lu mau pakai golek apa enggak? Masuk sini. Tuh, tuh dapet tuh duit. Ayo, tebas. Ayo lu maju, gua tebas. Lu tahu gak ini duit apaan? Tahu nggak? Duit anak yatim. Rin, masukin. Ayo. Ya Allah. Eh, tak dulu. Ini dari mana? Dari situ. Dari sini belum ada. Gua minta dari sini. Tadi cepet 200. Lagi dipikirin. Oh, dipikirin. Pikirin duit eh. Pelan-pelan siapa yang bayar, bego. Ah, goceng kagak level. Kata siapa goceng? Goceng. 20.000. Mana 20.000? Minggir. Ini berapa? Goceng. Lu pada berebut mulu. Tak dulu. Ini berapa? Goceng. Berapa jadinya? Ceban. Nih. Goceng. Nih. Goceng. Berapa? 20. Nggak ada 20.000 bang goceng. Ah, Ayo lu jalan, nih. Mana lu? Cincang bang. Anakku baru 2. Gua dapet gabus. Anakku baru 2, gua mau nambah lagi. Barangan lu. Lu aja lu ampul-ampulan pakai mau nambah. Lah lu satu ngos-ngosan. Ada lagi. Sono. Galak banget lu monyet. Gua galak gara-gara dibayar. Kalau kagak dibayar gua kagak galak. Maju. Hei. Ah, hei, hai, mau ayo. Hei. Ah, hei, hai aja lu. Hei. Ngapa emang? Ayo. Lu menang gua. Ya. Lu jangan hai hai emang. Hei, yang pertama, gua nggak mau lama-lama juragan gua berdiri. Lantaran semalam gua udah dibayar lunas sama juragan gua. Hah? Mana sampai sekarang Mana masih duitnya? sama gua? Lu jangan ngomong begitu. Udah lagi gua pikirin. Ini jam 13 juta kan? Lah, tenang aja. Hah? Job kita kagak ada yang kecil. Yang kecil badan gua doang. Lu, perut lu kecil. Kecil-kecil cabai rawit. Ini lagi malah ngobrol, emak. Diam! Itu lawan aku. Kamu jangan ajak ngobrol dong. Mak, udah dapat bansos. Lu jangan pakai ngomongin bansos apa? Mak curhat bansos gua belum dapet. Emak jangan dapet bagaimana gua? Lu raskin mau raskin. Raskin apaan? Hah? Beras miskin. Gua nggak miskin. Hei, ojo nusu-nusu. Lihat dia pengantin udah geget. Lah, dia kagak tidur, PA. Itu pengantin celananya pendek sebelah ya? Hei, minggir sampean. Kenapa kowe? Lah, ono opo? Sampean mau ngajakin pantun apa? Tek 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 bumi Hei. gonjang ganjing. Mblaku-mblaku nonton wayang golek. Wah, Mangane karo ayam goreng. terus? Muka lu udah jelek, udah kayak pinggiran koreng. Raiso. Raiso. Gua juga nggak bisa jawab, goblok. Aduh, Gua nggak bisa jawab. Orang isin-isin. Hei. Gua belum tidur, kepala gua lu ketok sama gua. orang sini sini apa sih lu? Hei, Orang sini sini. lu mau pantun apa mau kelahi? Pantun jadi, berkelahi jadi. Gua nggak bisa bahasa Jawa, PA. Lu nggak pernah ngajarin gua ngomong bahasa Jawa. Bagus pakai bahasa Sunda. Nah, tadi aja gua diajarin sama Pak Saud. Apaan? Pak Saud ngajarin apaan? Tadi bahasa Jawa, belaku-belaku katanya jalan-jalan. Oh, Pak Penghulu, silakan Pak Penghulu. Taruh lu Pak Penghulu lu, silakan. Ayo. Ayo, Pak Penghulu udah datang. Iya. Pak Penghulu lagi bagi warisan. Pak Penghulu udah datang, PA. Hah? Lu mau pantun apa mau kelahi? Pantun jadi, berkelahi jadi. Eh, Bang, di kantong 13 jalan juga orang kembalian dari warung. Laga-laga lu bukan kayak jagoan, muka lu kayak kandang burung. Tungtung kali anda anak kecil nonton Gatot Kaca, hidung lu udah gede udah kayak rem beca. Emang jalan-jalan ke Sawangan, pulang-pulang dikerokin. Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar muka lu keberakin. Kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gedupak jebol. Bacot! Laga-laga lu udah goblok udah. Nyari gua lawan lu gila kalian. Wah, bagaimana lu? Jangan lama-lama. Iya. Memang kulit gang, kulit bukit, kulit kerang dalam alu. Kebanyakan ngomong, kebanyakan bacot, tunjukin kejagoan lu. Buat guys. Donganan sih lu. Ayo lu berantem gua nanggokin dulu. Lu yang berantem gua timbang nanggokin. Saya bantuan capek. Wing, kita kan semotor bagi dua ya. Enggak. Lu begitu, Wing? Ini gara-gara salah jalan dari ke bandara gua. Hei, gosreng. Dung tanganan, tanganan, dung. Eh, lu mana? Gua malawis. Oh, Kalau adu nggak begitu. gimana? Brek pring pring brek. Brek pring pring. Namanya siapa? Bang Uul. Bang Uul. Lu ganti lagi. Tadi lu kata Maul. Lah itu kan temen gue. Udah berantem. Lu kapan main bola lu deping lu. Nih, gue pukul. Nih. Ayo. Orang gila. Susah kalau orang gila. Anak orang mukanya kebul tolol. Lu berisik lu. Berisik lu. Lah lu kembar. Oh iya, sama. Wah, ban, ban, ban. Gua kalau lagi gila kagak dibayar. Nih, tuh. Udah gila. Kata bapak orang gila, orang gila. Kelamaan. Lu kan nolongin gue. Lu mau mati juga bapak lu udah ngarusin ya. Kata malu cuma ngabisin beras doang. Mati aja mendingan lu. Tuh. Lu denger tuh kata kameraman. Eh, tadi pembantu gua lu jatuhin. Nih, gua. Biangnya pembantu. Ayo. Ayo. Bewok dong lu kayak Haji Oma. Lawan. Hah? Beli ngeliat mukanya. Apaan? Lu makan sagon kagak dilap. Ini lawan gua hamster ini. Bang, Bang, kapan gua kawin sama empok lu? minggir. Lah minggir mau apa? Gua tinggal minggir tuh, koyo. Izinin juragan gue masuk. Ntar dulu main masuk-masuk aja ke banjir kiriman. Lah emang apa? Nih dulu lu buruin gua. Oh begitu. Lah. Bang, nih ntar malam-malam minggu banyak orang pergi liburan. Kagak gua dagang di PRJ. Barang gua bego. Lagian lu tahu ada event pakai main palang pintu. Kapan lagi job? No job. Job kentut. Sampai sekarang belum dibayar gua. Kemauan juragan gua jangan suka lu ganggu. Bergerak dikit gua bebas lu dalam comberan. Oh, lu mau nyomong depan gua? Enggak, gua enggak. Emang kunci gua jatuh di lapak tangan ngejurus kaki ngedupak. Ya, Ngomong depan gua jangan langsung ngejebak terbatang leher bakal gua kampak. gua galak. Lah gua galak dibayar. Baju lu hitam. Ah, Sarung gua, nih sabuk gua warna hijau. ya. Ini hari kita berantem, kita buktiin sampai bakal jago. Bang, sas. Diam. Gue tabun ke topeng monyet. Orang lagi berantem ditabuin, orang lagi berantem ditabuin. Pada makan musik apa lu? Kering, kering, kering. Kerang kering kerang kering seret. Bas! Buset, Bang, tuh ada. jangan begitu. Ini ada. Ewin sakit. Rumah. No, dia ngomong. No, dia ngomong. Aku dikata lagi-lagi. Aku tahu. Dia lagi pipi gua bengkak. Enak jaman timbang nonton. Bas! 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 Pelan-pelan, Win. Kagak ada angsurangsinya. Bang, pukul jangan. Lemparin cepean. Eh, kalau udah dilemparin, buat gua. Keset kamu. Bas, bas. Nih ada. Nih. Jangan nggak bau. Nih, bat, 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 bas. Kagak ada yang lempar lagi. Lu ngapain hidup ke atas? Burung goblok mau colong. Undelan lu. Ayo. Kasih. Bas, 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 bas. Bas. Kok hilang? Ini. Aduh, mah. Dia girang banget, Win. Mal, masa gua nyium lu jadi girang, Win? Buset, lu nyium gua ampok ini. Udah seletak, seletak. Gampang. Lu jangan. Nggak apa-apa, Win. Hah, nih. Tuh, bas, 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 atas. Awas. Awas. Udah sunat belum lu? Nih gua dimari nggak ke sono. Belum bang, sunatin tuh. Pegangan. Pegang, Kak. Pegangin. Pegangan. Nih lagi pegangin. Lu udah main. Lu lawan. Lu dibayar belum? Gua percaya banget. Pengantin mah enak dibangun berdiri doang dapat perempuan. Gua ngurut habis pego ini. Hah, bas. Bas. Hah, bas. Ikutin, asyhadu alla ilaha illallah. Ikutin kok. Bukan orang Nabi mau ngabisin. Bang, bagaimana, Bang? Bagaimana aja lo sakit? Lah, bagus. Bagus kentut. Jatuh. Jatuh. Bagus. Sakit. Duren jatuh mahal. Bagus. Si setan gua sama sama duren. Gimana? Jago-jagoan abang udah pada kalah. Apa saya beserta rombongan udah boleh masuk? Pesan juragan aja cuma satu bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga yang satu tulung petikin. Juragan aja bangga, sebuah orang bangga, salam mati seperti Bang Maul yang harap-harapin. Alan wasalan Bang Maul bersama rombongan.